Siapa yang suka cuek kalau anaknya makin kurus? Ibunya bilang, Itu mah lagi tinggi, normal. bapaknya santai. Ah, dulu ayah juga kurus masih gagah. Padahal anaknya udah kurus kayak tiang listrik, batuknya kayak knalpot bocor. Brot, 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 brot. Hati-hati, Bu, Pak, itu bisa tanda flek paru. Makanya, jangan tunggu tambah parah. Kasih cairan, makanan bergizi, dan bantu kesehatan paru-parunya dengan Enteros. Ingat ya, anak butuh Enteros, bukan omongan tetangga. Hahaha. Anak sehat, minum Enteros.